Kardom. Pini neli live kevang alamthe aputhak son phli do. Si kadokave ta nanglangdun pen nangkamunthidunji aphansi neli Karbi Anglong arat pen kadokave aphan ta choningri ponlo. Kechengsi ke neli PGR VGR number one. Number two ke Karbi contractor atum adim aklong avebomlo. Three abangke Autonomous State amen pen BJP atum Karbi Anglong arat aphan ningkan 15 kachongthui. 1,51,000 bighas alongle Adani, Ambani, Hinduja, Patanjali, BS Company, Godrej atum aphan chojordetsi election campaign ahut helicopter kapangjar. Lason phli alamthe aputhaksi neli Karbi Anglong arat aphan thanji. Lasi kechengsi alam abangke neli ke PGR VGR alam. Lake PGR VGR ke lake dak itum Karbi Anglong le kedo-an kali lake. Assam angkang along ta PGR VGR do. Si Assam angkang along PGR VGR eviction thai ta Karbi Anglong abangke eviction akam klemkle Tuliram Ronghang ke hai. Jongsi alangli legal process pen klem pulo tangte pi apotlo Karbi Anglong aphan alangli PGR VGR eviction klemkledet ke. Tuliram Ronghang illegal aphan tong support ma, legal aphansi support ma, daksi itum chini nangpo. Tuliram Ronghang alangli PGR VGR Karbi Anglong arat aphan pathurpak pachesonglo. Chesongdet pen Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat alam arjuje. Karbi akhei alam arjuje. Karbi akhei akesung alam karjuje ajoksi pini illegal alam alangli support dun nangkoklo. Assam along bang legal process pen PGR VGR abang eviction thailo. Bang High Court le case pita bang case kipipe atum an aphan nangke alanglitum stay order chevanve atum an an abang eviction thailo. Tuliram Ronghang pi apotlo nangli eviction klem haihedet ke. Tuliram Ronghang nangli jongsi legal process pen klem pu asonte hala legal pu alam Tuliram Ronghang chinilang. Si law alam nangli charlitha. Lasi law alam nangthanji pulo tangte nelitum PS a member atum nangliphan nangpathanpo. PGR VGR a-law koson ma nangliphan nangpathanpo hala. Nelitum la PS along bang chainong kebi bi atum he. Halatum nangliphan nangpathanpo. Nangli legal process chini ma chinine ma ke halatum nangpathan nang. Lasi nang illegal pensi nangli kam keklem laso ajoksi pini PGR VGR aphanta nangli eviction klemdetlo. Legal pen le nangli kamatha kali, lasi illegal along amonit aphansi nangli kasupport. Nangli ta pudamde pulo tangte nangli hala election haidet pen seme ketang abangke nangli ke chetengdedetlo. Nang seme ketang election haidet pen ne pini pen ke constitution along kopima ketok, aron along kopima ketok ne hala Indian constitution along kopima ketok ne laso ateng pensi ne ke sai keklempo pusi nangli halaso seme ke kedeng do. Seta nang pini seme tengnedet abangke lake nangli halaso seme abangke rat aphan kapachobai, rat aphan kachongthui pu abangsi nangli chepaklangdet la PGR VGR eviction klemdet ke. Illegal atum dolongle pulo tangte lake legal pen klemnon. Lake komane akhei akhei pu alam vangvelo lake. Pini Assam along Muslim akhei do-o apotsi nanglitum eviction laplo, nangli ong he. Nangli korte Himanta Biswa Sarma he. Non Sonapur along ta eviction lap, Biswanath along ta eviction lap. Dak Nagaon along ta eviction laplo kente. Halake VGR lo. Lasi nangli legal akam abang nangli chinilang. Athe nangli kechini abangke ne election haiver nangpo. Ne khei virji virnoi, ne khei thiji atum thinoi, nang chesong atum chesongnoi, ne nangtum alam le ne karju kali pu abangke nangli rat along chepaklangdaklo. Lasi Tuliram Ronghang aphan abang non kevangji Rongkhang election, LAC election ahut abangke Karbi arat thurpaksi, kedamtang PGR VGR along kachesong thurpaksi Tuliram Ronghang aphan paremdet nangpo. Pedap inut abangphu. Kosonlo itum non vote pinangpo ke pulo pulo Tuliram Ronghang nanglitum parem ingtung pulo tangte PGR eviction komat lake eviction se ke Tuliram Ronghang lo ke dei pu kalang lo sar pu. De non te komat lo vote pinang pulo tangte Tuliram Ronghang komat mat Tuliram Ronghang parem nang pulo tangte nangtum candidate lang nangnelo. Tuliram Ronghang paremji pulo tangte non Indian Alliance a candidate do. Indian Alliance a candidate do, alangli Augustine Enghee aphan pahailo. Nangtum candidate lang nangnelo. PGR, VGR. PGR, VGR alam alam abang lake. Legal process pen paklem nang. Lasi rat atum thurpak nangji lata. Rongkhang along Karbi arat atum avelo ma? Tuliram Ronghang detlo ma kethekpo abang ke. Nangtum ta jakong chepaklong laso rimun jong. Vote kipidam arni nangli mun rimun jong. Tuliram Ronghang pini pen ke ne PGR, VGR alangli eviction sedet apot. Neli pini pen ke laso arimun jong ke ne Tuliram Ronghang aphan parempo pu abang nangli. Halaso symbol along pen nanglitum berbera, kaprek pudum aphu. Labangso pidong aphu along berbera, dak nangtum dui ke. Tuliram Ronghang vote pipedet an abang ke nangtum ta klem tha non phong election. Lapen social organization, habe pinpo, longri asar, lapen recho, lapen longri krehini, longri krehini, longri asar atum tame, nanglitum ta PGR, VGR eviction nangji puke nanglitum ta kachesongdun halaso. Lasi nanglitum ta alangliphan vote pipera, labangso alongle kacheraiji aphan le, nanglitum ta Tuliram Ronghang pen akaprek aphan vote pipo pusi nanglitum chinilo. Ingdeng hini damthu nang. Tuliram Ronghang Karbi, Tuliram Ronghang nangkachari pen abang ke Karbi Anglong arat atum akesung thepiklo. Karbi contractor atum pini sai choklem non thai ave aphrang ke first class contractor, second class, third class contractor atum do. Halaso contractor atum pathi japlo non Tuliram Ronghang Karbi Anglong nangkachari pen. Komat arongsi contractor atum pini ahem kangtui do ma putharo Karbi atum. Supply ta Tuliram Ronghang cheraidet, Sri Mongol atum cheraidet, Pankaj Jain atum cheraidet, MS Agarwal atum cheraidet, Jadhav Computer atum cheraidet, Glass Corner atum cheraidet, Hanuman Bhandar atum cheraidet, BS Company atum cheraidet. De Karbi atum tong, Karbi atum si vote kipi kali ma non Tuliram Ronghang aphan. Karbi atum kali ma Tuliram Ronghang aphan vote kipi. Surjya Rongphar atum aphan ma la vote kipi ke. Tuliram Rong alap Karbi atum mati, Inglo aso atum mati. Lasi la angtang pen kevang akeche atum aphan. Bihar, UP pen kevang a-party. Delhi pen kevang, ha UP, Bihar, Gujarat pen kevang a-party aphan itum vote pinang pu mante Karbi arat atum. Pini halatum aphan vote kipi ajoksi, pini abang ke, ilitum a-Karbi atum abang ke, pilo, an e-ong kechoji aphan ta alangtum arideng along tangka ave. Tuliram Ronghang si osar ho, sang chonam lang tangka nangpitha. Sir, ne admission cho-en aphan tangka nangpitha. Sir, ne sopo keso aphan tangka nangpitha pu kechohang dam nang. Pini Pankaj Jain Tuliram Ronghang along chohang dam ma. Je ne sopo tangka sung-olo, ne sopo keso admission lo Pankaj Jain atum chohang dam ma Tuliram Ronghang along. Glass Corner along Tuliram Ronghang chohangdun ma, rat chohang he Tuliram Ronghang along. Sri Mongol atum Tuliram Ronghang along chohang ma, ne somar aphan APSC pacharji, doctor pacharli aphan Tuliram Ronghang along arideng poho cho ardom dam ma, ardom de. Seta pini Karbi athe atum Tuliram Ronghang akengri along dam nang. Pankaj Jain, Sri Mongol, Hanuman Bhandar, Glass Corner, MS Agarwal atum ajoine, Jadhav Computer atum ajoine. Pini Karbi athe atum halatum arideng dam nangkok anlo. Komatlo chojor ke Tuliram Ronghang ajoine lo ke. Tuliram Ronghang ajoine si kachojor kacholang. Arat atum ta non kesung lo, si Tuliram Ronghang Karbi akhei aphan jordet pu abang ke daksi klanglo. Pini Karbi akhei atum keplang-o, kachingthur-olo. Pulotangte non BJP along klembom a-leaders atum ahem ko-an lo building kekangtui ne arju ingtung lang non. Bang ko-an a-Karbi a-BJP along do leaders atum ahem kangtui dolo. Pankaj Jain along nangtum competitive dun unlo ma? Pankaj Jain along ason nangtum chepangbar dun unlo ma? Sri Mongol atum along ason nangtum chepangbar dun unlo ma? Glass Corner along atum ason nangtum chepangbar dun unlo ma? Hanuman Bhandar atum along ason chepangbar dun unlo ma? Rakesh Sharma, Sri Mongol atum along atum chepangbar dun unlo ma? Chepangbar dun un-e nanglitum BJP along kedo Karbi a-leaders atum non. Chepangbar dun ma lo Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso, Surjya Rongphar atum chepangbar dun unji. Athe latum Karbi akhei alongle kechojor atum ke lahai atum. Karbi akhei alongle kechojor atum. Non sakori ave Karbi atum. Karbi atum aphan kapachithi pilo. Hemso pensi Karbi atum aphan kapachithi. Karbi angbong hemso pensi kapachithi. Job card pensi kapachithi. Ration card pensi arong pachithi lapensi nangtum Karbi arat aphan kachongthui. Sita nangtum ahokpet Karbi atum kelong nangji a-right, contract, supply, an bang atum Pawan Kumar, Sri Mongol, lapen Pankaj Jain, Hanuman Bhandar, Glass Corner, LS Agarwal. Penap pen nangtum Tuliram Ronghang akeng ok amuja kethon akam pensi nangtum choklem nangpo non. Tuliram akasuk angthidun pen nangtum klem nangpo. Tuliram Ronghang akeng pak kami nangtum cham nangpo. Laso angdeng nangleji non Tuliram Ronghang nanghai pen pe. Tuliram Ronghang inut dictatorship keklem abang. Inut Hitleri. Abangphu aphansi nangtum election pai long nangte nanglitum a-contract, nangli somar sakori, lapen longle phelang bai Tuliram Ronghang lake jorvekpo. Lasi non kevangji election abangke la Karbi Anglong aphrang phrang first class contractor, second class, lapen class thom a-contractor atum an tame chingrumsi non kevangji Diphu LAC akehai Sar J I Kathar aphan pahai noi. Lason ataksi hala Bokajan LAC a-candidate Roton Ingti akehai aphan nangtum pahai noi. Dak Lumbajong apilo Rongkhang along abangke nanglitum, pilopo Augustine Enghee hai nangtum pahai noi. Lason thakthaksi Amri LAC akehai Bikram Hanse aphan pahai noi. Lasi rat atum ning chipi noi lapen contractor atum ta nangtum ta campaign thur pakoi. Lapen social organization atum ta nangtum ke khei jok nangji, longri jok nangji, itum asakori, itum alongle, itum a-contract bang nangthithailo apot, itum tame thurpak pen chesong nangpo pusi nangtum ta matha nangpo. Lasi la-an penlo ako number 4 abang, ako number 3 abangke Autonomous State amen pen BJP atum Karbi Anglong arat aphan ningkan 15 nangchongthuilo. Pini Karbi Anglong Autonomous State amen pensi 1960 aningkan Autonomous State kehang amen pen ilitum nangchesonglo. KSA atum nangchesonglo. APHLC atum nangchesonglo, 1960 ASDC tho APHLC atum Autonomous State aphan nangchesonglo. Vangbom vangbom 1969 abang itum Autonomous State longlonedetlo. Itum a-leaders ke thekthe kilu kachinine apotlo. Lasi lason vangbom vangbom penang atum itum a-leaders atum van thekthedetlo. Lasi BJP atum a-manifesto along chetok do je netum ke small state kipiji agenda do pusi kedamtang 2014 alangtum manifesto alongsi tokdaklo je netum jongsi power vanglo putangte Autonomous State kipiji aphan, Article 244A kipiji aphan abangke netum cheparai ponlo pusi alangtum lamchak chipilo. Te non 2014 to 2026 an non nanglelo. Ningkan 15 non nangcharibomlo. Seta Autonomous State kelongji atovar pini anta theklonglelang. Pu pine chechar parim nangklang parim param puta itum theklonglelang. Te non ningkan 15 itum ako chonghong nanglang ma? Lasi BJP asorkar, BJP a-government, Narendra Modi asorkar ke lake Karbi Anglong arat aphan Autonomous State, Dima Hasao arat aphan Autonomous State piji pu abangke alangtum along agenda masi ave. Lasi Autonomous State nangji pulo tangte ilitum labangso sorkar aphan itum opposition atum chelang-et si itum alanglitum against itum non chesong nangkokpo lake. Kachesong pulo tangte BJP aphan kaparem pen henlo. Election ahut lata, election ahut. Lasi non kevangji labangso election abangke komatma jongsi Autonomous State nangji pulo tangte labangso a-BJP aphan Karbi Anglong pen itum larphak nangkokpo. Assam pen mata larphak nangkokpo, seta itum Karbi Anglong kechengsi lar nangkokpo. Lasi BJP aphan itum parem nangpo pu abangke anuttin aning along ta chethap nangpo. Itum jongsi Autonomous State nangji lapu tangte, BJP atum jongsi ahok pen aning arlo pen Autonomous State akar ido pulo tangte, People atum Delhi BJP, Dispur BJP, Diphu BJP, ningkan 15 atum BJP si chedon thorlo. Ante pilo autonomous state van thekthedet ke? Rat aphan kachongthui kalilang ma? Lasi rat aphan kachongthui pu along abangke daksi itum klangdaklo. Lasi autonomous state nangvekji pulo tangte labangso BJP aphan itum parem nangpo. Lasi itum asorkar tame non Assam along tame lar nangkokpo, lapen Karbi Anglong tame itum lar nangkokpo. Tuliram Ronghang hangso na kilu a-leaders aphan itum ning kethe nangne. Autonomous state nangji puke rat along aning do. Sita kejapon atum kechokche itum lang nangkokpo. Pini Karbi Anglong hele odong odong atum dolo. Non Tuliram Ronghang along si arjapdun kluk alo Surjya Rongphar asonson ke. Autonomous state amen pen Karbi atum aphan thengchoklo tu Surjya Rongphar asonson. Non apenang leader atum aphan daksi do ke BJP along. Nangtum aphan nangkechongthui komatlo, Tuliram Ronghang kalima Delhi along nangkechojordam ke? UPDS Accord lapen song throk tupai Accord along ta autonomous state amen ta thapdun hai hela. Non BJP atum. Te komat aphan non kachenek ke non? Komat aphan kachongthui ke? Non latum si Karbi akhei pajok nai pu kamatha ke lake nangtum ning kethe hilang pu he. Tuliram Ronghang rat aphan kachongthui, rat aphan kachenek puke daksi klangdaklo. Lasi song throk atum along penang a-leader BJP along do pulo tangte nelitum ke nangtum aphan support pe lake. Nangtum jongsi lason a-leader along dun lang pulo tangte nangtum ta ningkan 12, ningkan 25 habit kedam ale dolang ma? Nangtum autonomous state nangji pusi kachesonglo. Sorkar against kachesonglo. Sita non penang atum abangke BJP along pen non Langpher along Vin Bey pu asonson ke te. Vin Bey pu asonson ke nanglitum ke board chairman aphan tong helikon lo ma? Ha? Surjya Rongphar ta MAC aphan chot tong helikon lo ma? Autonomous state amen pen nangtum helikon kali ma nangte? People non rat along nangtum chopai damdet ke. Halabangso alam si neli nangtum aphan arju itum. Karbi akhei atum nangtum ajoine areng sonanglo. Army, police pen arideng areng sonanglo nangtum ajoine. Kopi ajoine lo pulo tangte autonomous state ajoine. Sita nangtum autonomous state vanpi thekthederlo. Nangtum Accord anta Tuliram Ronghang nangjorpi damdet. Nangtum akemang anta BJP atum nangjorpidet. Ta nangtum nangning sambom lang ma non hala? BJP along open open keklemdun atum non. Vin Bey ason, Surjya Rongphar atum ason, Horen Sing Bey atum ason. Rat aphan kachongthui kalilang ma nanglitum? Lasi lason asong japo aphan itum non Surjya Rongphar asonson ke rat thurpak si parem nangji. Tuliram Ronghang asonson aphan ke rat thurpak si parem nangji. Non isi alam non dak. Doctor Habe Teron Amri, Bikram Hanse kehai along chedan dunji abang. Are doctor nangli klem un ahut jongsi rat aphan lang thekthe. BJP sorkar ke meme pu nangli chinilo, inut doctor charli set abang ke. Lasi BJP along ne dodun ta ne keduk kelak aphan langpo pu ningkan 15 ke pilo nanglitum nangme kejang loklo mante. Ha? Ne hai te ne keduk kelak kesung ke bot tovar ne pame pu pusi nangli ke lamchak rong lo lang ponponlo ke di. Lasi neli pu abang ke ningkan 15 ke BJP atum ame kejang loklo mante. Ha? Nonsi autonomous state, nonsi itum keduk kelak aphan pachingthurji pu. Pilo ningkan 15 ke nangmek janglo aphan ta itum nangpahai dolo ma dak. Assembly, Parliament along nangtoi dolo, Council along nangtoi dolo ma nangtum aphan. Lasi neli pu abang ke non labangso a BJP asorkar aphan itum Karbi Anglong arat thurpak, recho habe pinpo rong asar atum ta thurpak. Lapen KCS Lammet Amei atum ta thurpak si labangso BJP aphan parem nangji. Itum ajutang virtanglo, itum alongle phelang virtanglo puke non Lammet Amei lapen KCS atum tame BJP aphan vote pinangne puke nangtum ta campaign hai nangpo. Athe non itum ke kachelang kachingrum. Itum APHLC Congress non chingrumlo. Laso kachingrum along non kinitum vangve ma. Lasi La-an nangtum aphan kachiningri, lasi non kevangji arni abangke, lason asongja po atum aphan abangke, itum parem nangpo, BJP aphan parem nangpo pusi nangtum aphan chiningrilo. Kejutsi dolang, 1,51,000 bighas alongle, BJP kachari Tuliram Ronghang akehai CM nangmalo putangte 1,51,000 abigha alongle jortanglo non. Komat aphan lo kejor? Adani, Ambani, Hinduja, Patanjali, BS Company, Godrej atum aphan chojordetsi alanglitum election ahut abangke aeroplane kapangja, helicopter kapangja, campaign amen pen. Ari, Tuliram Ronghang la-an keplanglo ma? Tuliram Ronghang jongsi la-an keplanglo pulotangte, rat along kethan tha to. Nangli helicopter kepangjar tangka do. Nangli rat Karbi a-contractor atum aphan tangka kepi nangli kepi aphan nangli tangka ave, bill kepi aphan. Helicopter nangli longle jor pen do nangli helicopter kepangjar lo ma puthot to. Kedamtang Karbi Anglong rat chari asong ta majok ke helicopter pangjar abang avelang. Jayanta Rongpi akhai ta pangjarje. Jotson Bey akhai ta pangjarje. Joyram Engleng akhai ta pangjarje. Khorsing Ingti akhai ta pangjarje. Nangli labangso tangka komat akhi mansi pangjar ma nangliphan nang arju nangkok pola. Komat atangka pen lo nangli. Jongsi nangli nehem nekhi mansi, nekhi mansi ne labangso helicopter pangjar te penap nangli media lo nangli ningje lo. Je ne laso tangka ke neke, ne mena ne longle pensi neli ke, ne mena akhi mansi ne laso helicopter kepangjar. Ne business thetan. Apotsi ne labangso helicopter kepangjar pu abangke nangli rat along than nai. Labangso election kerem arni pensi, neli nangliphan nangpulo, election kerem arni pensi, corruption amen pen nangliphan jail nangthappo haladak. Jail si nangthap nangliphan. Athe nangli helicopter kepangjarji aphan, helicopter kepangjarji aphan nangli arnisi along lakh kep atangka nangli konat atangka lo. Karbi atum hem anta avelang. Ahem anta avelang non pini arni. Kecho, mesen ahormu kechodun long abangphu avelang Karbi atum. Si nangli abangke helicopter kepangjar. Komat atangka lo, rat atangka. Komat atangka lo, council atangka. Council along tang komat atangka lo tangte, Karbi Anglong arat atangka. Seta nangli abangke kejui. Ne helo keplang nai, la na parang hur nang pu. Seta longle kechojor, lapen Karbi arat aphan kachongthui apot ke, nangliphan ke Arnam si nangbisarpo. Arnam lapen aron si nangbisarpo non election kejut. Ako nangli thulok ke non ephong MLA thulok ke haihe. Challenge lo neli ke. Athe haihe pu abangke nangliphan ke kedamtang apor ahut Arnam nangbisarlo. Nanglilo Arnam ave. Arnam ave pulo tangte rat ta avelo, labangke nangli ning chipinoi. Lasi pining ave Karbi Anglong arat lapen kejutsi neli puji abangke lahelo. Surjya Rongphar aphan kepahai means Pankaj Joy aphan kepahailo. Surjya Rongphar aphan kepahai means Glass Corner, Sri Mongol, Jadhav Computer, MS Agarwal, Hanuman Bhandar, halatum aphan kepahai atenglo, halatum a-contract la-an sose kapangchoji, halatum alongle phelak, halatum a-business kapangtangji, pangchoji aphansi itum Surjya Rongphar aphan vote kipilo pulo tangte. Lasi kadokave thurpaksi Sri Mongol along tho, Pankaj Joy alam nangdo ta lake Surjya Rongphar pen Tuliram Ronghang ajoinelo pule itum anuttin ta chinina. Patumi helang press meet do, Surjya Rongphar pen habe terason kuti kuti, koror koror tangka corruption keklem abang aputhak ke habe Teron, Surjya Rongphar, Tuliram Ronghang aphan bang kethom aphan pini pen tokdenoi. APHLC lapen Indian Alliance jongsi Assam government along nangkachari longlo tangte halaso arni pensi audit hangpo. Nanglitum against abang ilitum abangke konatlo nangkepon nai abangke hem kangsam nangponpo. Inquiry nangbipo, paklang. Abe Teron kelo doctor kelo nangta. Surjya Rongphar ta nangli ta hele ot naklo. Tuliram ta nangli CM man naklo, nanglitum against abangke nelitum abangke inquiry bipo lake. Laso pen abangke nangtum hem kangsam along an kechodamji, an kechodamji, koson an chodamji ma nangtum chesik lo. Autonomous State amen pen nangtum jail damji nai kali, corruption.